أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bann frer e bann ser ki ena iman, enn nouvo pwin dan nou explikasion konsernan le gran evennman de Yawmul Qiyama. Sa zour la, se le zour ki sakenn parmi nou, nou pou gagn nou dosie de bann aksion. Allah subhanahu wa ta'ala li dir dan soura Al-Isra, وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. Sak insan nou finn atas avek li so bann aksion dan so likou. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. Le zour di Qiyama, nou pou retir enn liv pou li e ki li pou gagn sa gran ouver. Allahu Azza wa Jalla li kontigne, li dir, اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Sa ler la pou dir a sa dimoun la, lir to liv, azordi tomem to sifi pou fer to kont kont twa. Ayat Qur'an ki pe montre nou, bann frer e bann ser an Islam, le zour di Qiyama, kan pe gagn nou liv dan nou lame, pou dir nou lir sa liv la noumem, e pou fer nou kone ki noumem nou pou sifi pou ki nou fer nou kont, ki li swa dan nou lavantaz oubien ki li swa dan nou dezavantaz. Allahu Azza wa Jal, li osi dir dan Souratul Kahf, ووضع الكتاب, pou met liv dan lame de sakenn. فترى المجرمين مشفقين مما فيه, to pou trouv bann kriminel avek lafreyer pou seki ena ladan. ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب. Bann la pou dir, maler a nou, ki kalite liv sa, ki kalite liv ki pe donn nou? لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Sa liv la, li pa finn kit nanye de peti oubien de gran, exsepte ki li finn denonbre li. ووجدوا ما عملوا حاضرا, bann la pou trouv seki zot finn fer. ولا يظلم ربك أحدا, e to Rab, li pa pou fer linzistis lor personn. Depi sa ayat Qur'an la, nou arive konpran, o moman ki pou met nou liv dan nou lame, bann ki finn fer pese, bann ki finn et dezobeisan anver Allah subhanahu wa ta'ala, zot pou koumans avoy maler lor zot mem, parski seki zot finn fer kom gran aksion oubien kom peti. Petet ki mo ti trouv li kom enn gran pese, oubien mo finn souzestim sa pese la. Sa liv la, li pa finn kit nanye. Seki mo finn fer an piblik, seki mo finn fer an kasiet, sa liv la, li finn denonbre tou, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pou fer le zizman san ki li fer linzistis lor personn. Allah subhanahu wa ta'ala, li osi dir dan soura Al-Inshiqaq, فأما من أوتي كتابه بيمينه. Kanta selwi ki pou gagn so liv dan so lame drwat, فسوف يحاسب حسابا يسيرا. Sertennman, li pou rann enn kont ki fasil. وينقلب إلى أهله مسرورا. Li pou retourn ver so fami avek lazwa. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره, sertennman, e selwi ki li finn gagn so liv par deryer so ledo, فسوف يدعو ثبورا. Sa dimoun la, li pou invok ladestriksion lor limem, ويصلى سعيرا, pou bril li dan dife lanfer. إنه كان في أهله مسرورا. Dan dunya, li ti dan lazwa parmi so fami. Ayat Qur'an ki pe montre nou, le zour di Qiyama, se pa le mem ka. Sa kalite dimoun ki li finn gagn so liv alaryer de so ledo, le zour di Qiyama, li pa pou otan dan lazwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li donn nou enn konsey pou selwi ki li anvi gagn so liv dan enn bon fason e ki li rezwir le zour di Qiyama. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki kontan pou ki li gagn so sahifa, vedir so liv oubien so zournal, e ki sa liv la fer li rezwir, ki li ogmante dan istighfar, ki sa dimoun la li demann boukou istighfar avek Allah subhanahu wa ta'ala pou bann pese ki li finn arive komet. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.